Fel actor, yn aml iawn fi'n cael yngalw felly i fynd i glyweliadau a ymsyrus i lan i Lundain unwaith, o'n i wir eisiau cael y darn yma yn gwaith theatr o David Hare oedd yn teithio ar y pryd. Nawr, dylwn ni fod wedi mynd i'r clyweliad yna ac roi cant y cant, ond ar yr un pryd oedd clyweliad arall di fynd y pnawn ar gyfer ffilm Tim Burton. Dylwn ni ddim bod wedi canolbwyntio cymaint ar y ffilm Tim Burton achos nes i gawlach o'r clyweliad theatr, ond oherwydd bod fi wedi gwneud cawlach yn hwnna, dylwn ni fod wedi ystyried bod fi'n mynd i cael tipyn o look gwell wrth wneud y llall. Achos, fel digwyddodd ges i'r ran yn y ffilm na hefyd. So, yn y dyfodol, dwi'n mynd i trial rhoi rhyw fath o bwysles ar lle dyliwn ni roi pwysles ac anghofio am yr llefydd le dylwn ni ddim bod wedi rhoi pwysles achos ambell waith mae rhywun yn cael canlyniadau da iawn drwy'n neud rhywbeth heb y disgwyl.